iman udeb-udeb. Hai mak, droeneuh na peureulée seulamat iman, mak? Peureulée kon? Peuet droe ureuëng han seulamat iman watée maté? Ataupun peuet boh peunyeubab han seulamat iman watée maté? Peue teungku nyan? Peuet boh peunyeubab nyan? Neupeugah lé Imam Sayuti dalam kitab Syarhus Sudur, na peuet boh peunyeubab nyang watée maté ureuëng nyan han seulamat iman, ataupun kata laén jih maté lam keuadaan hana göt. Peue ka nyan? Nyang peurtama, tahawunun bis shalah, meuenteng-enteng seumayang. Meuenteng-enteng, kon hana peubuet, meuenteng-enteng, meupeuntruk-untruk. Alah basiat tu, alah basiat tu, alah basiat tu. Ureuëng nyang meuenteng-entengkan seumayang, nyoe ditakutkan watée maté han seulamat iman. Nyan nyang peurtama. Apalagi hana seumayang. Nyang keudua, han seulamat iman watée maté, syurbul khamri, awak jieb arak. Nyan seulamat iman. Meunyoe hana jitaubat, tapi nyoe jitaubat seulamat bila Allah. Jieb arak, sabu-sabu, ganja, peukara-peukara laén nyang meumabukkan, nyan neupeugah lé Imam Sayuti, efek besar watée maté han meudeungoe kheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyang keulhée, han seulamat iman watée maté adalah uququl walidain, durhaka terhadap ureuëng chik. Kiban durhaka teungku, hana tapeunuhi hak-hak ureuëng chik. Watée geumiyueb lé ureuëng chik hana tatem, watée geupeugah lé ureuëng chik hana tadeungoe. Ureuëng chik taseuôt, ureuëng chik tabantah, talawan, dan seugalanya. Durhaka ngon ureuëng chik, nyoe han seulamat iman. Nyang keupeuet adalah adzal muslimin. Udeb geutanyoe menyakiti ureuëng Islam nyang laén. Di saat udeb geutanyoe mak meutuwah menyakiti ureuëng Islam nyang laén, maka ditakutkan óh watée akhé hayat geutanyoe takot han seulamat iman. Nabi neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma." Dua boh peukara hana nyang paleng göt daripada dua boh peukara teuseubut. Sama deungon na dua boh peukara nyang paleng göt. Toh dua boh peukara nyan? Nyang peurtama, al-imanu billah, beriman dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, wan naf'u lil muslimin, udeb meumanfaat keu ureuëng Islam nyang laén. Udeb geutanyoe na jabatan, ngon jabatan manfaat keu gob. Udeb geutanyoe na iéleumé, ngon iéleumé manfaat keu gob. Udeb geutanyoe na harta, ngon harta manfaat keu gob. Udeb geutanyoe lam keuadaan meumimpin, ngon pimpinan geutanyoe manfaat keu gob. Udeb geutanyoe na lidah, ngon lidah geutanyoe manfaat keu gob. Dua boh peukara paleng göt. Nyang peurtama meuiman keupada Allah, nyang keudua manfaat udeb keupada ureuëng Islam nyang laén. Wa khaslatani la syai'a akhbasu minhuma. Dua boh peukara hana nyang paleng brok, nyan nyang paleng brok. Toh, asyirku billah, murtad nyang peurtama. Gantoe agama, nyan peukara paleng brok. Wa durrum bil muslimin. Nyang keudua nyang paleng brok adalah udeb geutanyoe meukarat ureuëng Islam nyang laén. Ngon lidah tateunak gob, ngon jabatan tazalem gob, ngon harta han tatem peureumeun aneuk yatim, ngon harta han tatem peureumeun fakir miskin, deungon keukayaan geutanyoe hana manfaat keu ureuëng Islam nyang laén. Apabila geutanyoe udeb mudarat keupada ureuëng nyang laén, maka uroe akhirat neubangkét lé Allah Taala dalam keuadaan hana jaroe dan hana gaki. Nyan ingat beugöt that.